Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Buka jendela di waktu pagi. Cakep. Lihat bujang lagi berjemur. Cakep. Hari ini kita bertemu lagi dalam keadaan sehat dan panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Bang naik patas ke pasar Minggu, beli pepaya pilih yang mak, tiwas-was lama menunggu. Ayo kira abang sama temen abang gak jadi datang. Tadinya gue pengen kagak jadi datang. Hah. Soalnya hujan gede. Oh, Jalanan macet. Apalagi parkir di Blok M nyarinya rada susah. Bener, Bang. Di dalam penuh, Heeh. depan penuh, Ah. di pojokan penuh. Sekalinya ada 20.000.